Mi nombre es Lior, y si alguien alguna vez encuentra esto, solo quiero que sepa que hubo un tiempo en el que fui amado, verdaderamente, intensamente, casi infinitamente. A veces me parece imposible, como si mi memoria estuviera rota y el mundo donde ella existía hubiera sido solo un sueño demasiado cálido, demasiado hermoso para pertenecer a este plano. Su nombre era Isolde, y yo la amaba más allá de lo razonable. No fue una historia fácil, ni perfecta. De hecho, hubo muchas veces en las que la vida se esforzó por separarnos, pero siempre volvíamos, como si estuviéramos atados por un hilo que no podía romperse. Algo más antiguo que nosotros, algo que me niego a creer que fue casualidad. Ella solía decir que yo era su punto de ancla, y yo, que ella era mi punto de fuga. Nos casamos en otoño, no porque creyéramos en rituales, sino porque los árboles se deshojaban, como si la tierra nos aplaudiera con un estallido de hojas rojas. Después vino el accidente, y todo cambió. A veces me descubro intentando recordar su voz, pero solo logro escuchar el silencio en el que me dejó. Desde entonces, comencé a subir a esta montaña, no porque creyera que encontraría respuestas, sino porque ahí el cielo parecía más abierto, y algo dentro de mí necesitaba mirar hacia arriba. Siempre me ha parecido que el dolor nos empuja hacia lo alto, como si el alma, para no ahogarse, buscara oxígeno en las estrellas. Y fue entonces, en una de esas noches, cuando el frío se colaba entre mis huesos como si quisiera quebrarlos, que lo sentí. No algo que se ve, no algo que se escucha, sino algo que te observa desde arriba, desde muy, muy arriba. Y no me asusté, no aún, solo me sentí pequeño, pequeño y profundamente solo. El lugar al que voy no tiene nombre. Es solo un saliente de piedra en medio de la montaña. Una cornisa sin baranda, que da a un abismo interminable. Pero desde ahí, las estrellas parecen tan cercanas que casi se pueden tocar. Isolde decía que allí el cielo se caía. Y yo, desde que ya no está, subo cada noche como si pudiera recoger los pedazos. Anoche fue diferente. El aire tenía una densidad extraña, como si el viento llevara una voz sin palabras. No era una voz, era una sensación, como una canción muda, pero con peso, como si el universo se hubiese inclinado hacia mí. Permanecí allí por horas, mirando hacia el cielo. Y entonces, entre los pliegues de nubes negras, algo se abrió. No con violencia, no como un trueno ni como una grieta, sino con la sutileza de un suspiro antiguo, demasiado antiguo. Una figura, lejana, descomunal, suspendida en el cielo, más allá de las constelaciones conocidas. Era imposible medirla. No se movía, no parpadeaba, pero estaba ahí. Y lo más extraño, lo que me quebró por dentro, no fue su presencia, fue lo que sentí en su presencia. Una tristeza tan vasta, tan abrumadora, que eclipsaba incluso la mía, como si aquel ser llorara también por alguien que amó. Y entonces supe que no era una ilusión, que algo, allá arriba, me había respondido, o peor aún, me había escuchado. Aquella noche no pude dormir. No es que esperara hacerlo, hace meses que el sueño ya no me visita,
Pero esta vez fue distinto. Tenía el cuerpo presente en mi cama y la mente atrapada en ese fragmento del cielo donde lo vi. Intenté dibujarlo. Trazos torpes, casi infantiles. Pero no porque no pudiera recordar, sino porque no sabía cómo representarlo sin traicionarlo. No era humano, ni animal, ni forma alguna que pertenezca al mundo que conocemos. Tenía pliegues, capas como brumas, pero también líneas que parecían moverse aunque no lo hicieran. Y su rostro, si es que tenía uno, no miraba con ojos. Pero yo sé que me observaba, y lo más desconcertante, sentí que me entendía, como si esa presencia, ese algo, no necesitara palabras, solo necesitara lo que yo cargaba adentro: el amor, el vacío, la desesperación. Sentí que eso lo atrajo, no mis oraciones, no mis preguntas, sino mi herida abierta. Y entonces surgió la idea, peligrosa, estúpida, inevitable. ¿Y si podía encontrarla a través de él? ¿Y si aquel ser sabía dónde estaba Isolde? Volví al día siguiente, y al siguiente, y al siguiente. Cada noche subía más temprano. Cada noche hablaba menos y pensaba más. El mundo abajo perdía sentido. La montaña se volvió mi hogar. Mis manos ya no dibujaban, escribían. Palabras que no entendía del todo. Sueños que no eran míos. Símbolos que despertaba conmigo tras cerrar los ojos. No sé cuándo ocurrió exactamente, pero una noche, mientras contemplaba las nubes abrirse otra vez, me di cuenta de que no estaba solo. Y no me refiero a él, sino a mí. Yo no era el mismo. Había empezado a sentir cosas que antes no estaban ahí, como una vibración en los huesos cuando el cielo se abría, como una voz sin sonido que resonaba bajo la piel. Una vez me llevé la grabadora de mi padre, solo para ver si podía captar algo. Lo escuché después en casa, y entre el viento, entre los crujidos de la montaña, una melodía, suave, dolorosa, hermosa, casi humana, pero no lo era. No podía serlo, porque cuando la reproducía más de una vez, mi reflejo en el vidrio del reproductor comenzaba a distorsionarse, y aún así, cada vez que la escuchaba, sentía que ella estaba más cerca. Sentía que Isolde me llamaba. Esta vez no subí solo, no literalmente, pero tampoco con ella. Subí con una idea, una sospecha que había estado rondándome desde hacía noches. La grabadora volvió a emitir aquella melodía, aunque no la reproduje. Simplemente comenzó a sonar. Estaba dentro del aparato, sí, pero también dentro de mí. Y cuando cerré los ojos, no vi el bosque, no vi el cielo, vi a Isolde, pero no como la recordaba, no con su cabello corto y despeinado, no con las manos llenas de tierra tras cuidar sus plantas, no con sus labios temblando por el frío. Number. Vi una silueta, oscura, alargada, moviéndose como si flotara, pero sus pies tocaban el suelo. Sus ojos no eran los suyos, eran grietas de luz, y de ellas emanaba tristeza, pero no su tristeza, era mía, mi pena proyectada en esa figura.
Su boca se abrió, y de ella salió el sonido, la canción del ser, y cuando estiré la mano hacia ella, sentí el cielo temblar sobre mi cabeza. La montaña se volvió blanda bajo mis pies, y desperté, jadeando, con la grabadora encendida en mi regazo. Estaba en la cima, pero no recordaba haber subido. ¿Dónde estás, Isolde?, susurré. El viento me respondió con su nombre, pero no con su voz, sino con otra. Una que no necesitaba lengua humana para entenderse. Una que decía: yo también la busco. Comencé a escribir cartas para ella, no para Isolde, para eso que se le parecía, para esa figura que me visitaba entre sueños, que usaba sus formas, sus palabras, sus gestos. No lo hacía por devoción, lo hacía por necesidad, porque ya no podía distinguir del todo quién era ella y quién era eso. Algunos días lloraba mientras escribía, otros me reía, no porque algo fuese gracioso, sino porque sentía que estaba en un juego tan grande, tan vasto, que mi dolor parecía un punto en la palma de un dios dormido. Y aún así, ese punto palpitaba, como si doliera. Un día, mientras escribía, mi mano empezó a moverse sola. No como en una película barata, no de forma violenta, más bien como si alguien la guiara suavemente, como si me mostrara el trazo correcto. Al final del papel no estaba mi nombre, ni el de Isolde. Era un símbolo, un círculo imperfecto, con líneas que partían desde dentro como espinas, y en el centro un ojo cerrado. No sabía qué significaba, pero al verlo sentí paz y miedo y amor. Sí, amor. Ese amor que no viene de un rostro ni de una memoria, sino de una promesa que nunca se hizo. Una promesa que quizá jamás fue humana. No volví a bajar de la montaña por varios días. No porque me lo propusiera, sino porque no lo necesitaba. El mundo allá abajo comenzó a parecerme ajeno, como una habitación que alguna vez habité y olvidé cerrar con llave. Allí arriba, todo tenía sentido, incluso el frío, incluso el hambre. Ella estaba más cerca, lo sentía en mis huesos, y no era Isolde, pero sí, porque cada vez que dormía, la veía de nuevo, no como antes. Ya no era un simple reflejo de mi memoria. Ahora tenía voz, aunque no hablaba. Sus labios se movían, y cada palabra caía dentro de mi pecho, como una piedra en un lago sin fondo. Vi cosas que no podía comprender, mares que se abrían al cielo, estrellas que palpitaban como corazones, rostros sin piel que cantaban desde los abismos. Y entre todo eso, ella, mirándome, amándome. Sí, eso creí, porque cuando despertaba, mi pecho dolía, como si algo dentro de mí la hubiese amado antes incluso de que Isolde me amara, como si este amor no fuera nuevo, sino antiguo, más viejo que el tiempo, más verdadero que la realidad. Una noche sentí que no estaba solo, no en el sueño, aquí, en la cima. Desperté con la piel helada y la garganta seca, y lo vi, o creí verlo. No era un cuerpo, no del todo.
Era una sombra suspendida en el aire, una silueta titánica que flotaba sobre el horizonte, como una constelación que nunca había sido nombrada. Sus brazos, si los tenía, se extendían hacia mí como raíces negras. No se movían, pero todo dentro de mí gritaba que se acercaban. Y entonces, el cielo cantó, no con voz, sino con luz. Una aurora negra se abrió sobre mí, y dentro de ella, la forma de Isolde. Pero estaba rota, fragmentada, como si fuese hecha de vidrio. Sus ojos lloraban luz, y de su boca salió esa canción, la misma que escuché en la grabadora, pero ahora más clara, más dolorosa, y con cada nota sentía que algo dentro de mí se quebraba y se fundía con esa presencia que nos observaba desde arriba. No supe cuánto tiempo pasó, quizá horas o siglos, pero al final quedé solo, sin luz, sin sueño, solo con esa sensación de haber sido tocado por algo inmenso que no comprendía, pero que sabía que me amaba, o al menos algo parecido al amor. No volví a soñar con Isolde, al menos no como antes, no con su risa transparente, ni su rostro envuelto en luz, no con la memoria de nuestros inviernos. Ahora era distinto. Ahora ella aparecía suspendida, como flotando sobre un cielo que ya no era cielo. Sus ojos ya no eran suyos, no porque fueran distintos, sino porque brillaban como estrellas moribundas, como si detrás de sus pupilas viviera una galaxia en pena. Isolde, le susurraba en los sueños, y ella no me respondía, solo alzaba una mano extendida hacia mí, como queriendo tocar mi pecho, pero sin alcanzarlo jamás. Detrás de ella había algo, una silueta, enorme, imposible, como si el horizonte se hubiera curvado para formar un rostro. No lo comprendía, y sin embargo, no sentía miedo, solo un nudo, como si el amor más puro y el dolor más absoluto fueran la misma cosa. A veces despertaba con lágrimas, no de tristeza, no de felicidad, lágrimas de alguien que ha visto demasiado y que ya no sabe si sigue siendo humano. Una noche subí a la montaña, no por impulso, sino por necesidad, como si cada paso estuviera escrito desde antes que yo naciera. Llevaba en la mano el medallón de Isolde, ese que ella me dio antes de morir, aquel con su inicial desgastada. Lo apreté hasta que me dolió la palma. Y entonces, el cielo se rasgó. No de golpe, no con violencia. Fue como un suspiro largo, como si el universo mismo inhalara y exhalara tristeza. La figura apareció sobre mí. No se movía, pero todo a su alrededor temblaba, como si la gravedad misma la evitara. Era bella, terrible, inmensa, como una constelación atrapada en el gesto de una madre, pero con ojos que lo sabían todo, todo. Y cuando me miró, no vi odio, ni juicio, ni salvación, solo una ausencia que también deseaba ser amada. Me mostró algo, no con palabras, sino con una imagen,
una emoción tan pura que dolía. Vi a Isolde. Vi lo que ella sintió por mí. Cada lágrima que escondió, cada pensamiento no dicho, cada vez que me amó y yo no lo supe. Y entendí. Esa criatura me conocía por medio de ella. Fue su amor, su recuerdo, lo que la llamó, no a mí, a su eco, a lo que de mí vivía en el corazón de otra. Entonces, la figura descendió, y su sombra se extendió como una cúpula sobre toda la montaña. Y yo, como un niño desnudo ante una tormenta, no hice más que extender mis brazos y llorar. No sentí frío, ni hambre, ni miedo, ni siquiera a mí mismo. Solo esa inmensa sombra acariciando mi piel con algo que no eran manos, pero que sabían cómo tocar el alma. Y en ese momento, yo también la vi. Vi su soledad, vi su silencio, vi la eternidad que la habitaba. Una eternidad sin voz, sin tiempo, sin compañía. Y entendí. Ella no amaba como nosotros. No podía, porque jamás fue carne, ni sangre, ni promesa. Amaba como las galaxias muertas, como los eclipses silenciosos. Amaba como lo hacen los conceptos, como el viento que recuerda una melodía, pero ya no sabe de dónde viene. Y sin embargo, sentía su necesidad, su urgencia. Era como si mi recuerdo, el mío, a través de Isolde, hubiera encendido una llama en un rincón del universo, donde nada brillaba. Y ahora, ella quería, no sé si amarme, o devorar lo que había en mí, que alguna vez fue amado. ¿Importaba la diferencia? No sé cuánto tiempo estuve así, de pie, frente a lo inconmensurable, sintiéndome aceptado, como si cada lágrima derramada por Isolde hubiera tallado un sendero en mi pecho, por el que ahora esa entidad caminaba. Y pensé en rendirme, en dejar de ser, en convertirme en un fragmento de esa eternidad incomprensible, ser su recuerdo, su canción, su amante imposible. Pero entonces recordé algo. Una tarde, una insignificante tarde, el sol filtrándose por la ventana, Isolde preparando café, cantando bajito una melodía sin sentido, y yo mirándola, sin decir nada. Ese momento, ese instante humano, mundano, fue más grande que todas las galaxias vacías, más sagrado que cualquier entidad antigua. Y supe que aunque esa criatura me hubiera conocido a través de ese amor, nunca podría comprenderlo del todo, porque el amor no era la grandeza, era lo pequeño, lo que duele porque acaba, lo que brilla porque arde y se apaga. Así que hablé. Por primera vez desde que la sombra se mostró, yo hablé. Gracias por recordármela, pero ella ya no está. Y yo ya no soy suyo, ni tuyo, solo soy lo que queda. Y entonces el cielo se estremeció, como si lo hubieran partido con un susurro, como si la tristeza de una estrella vieja hubiera soltado su último aliento. Y la entidad retrocedió, no con furia, no con rencor, sino con una elegancia dolorosa, como quien ama, pero sabe que no puede quedarse. Cuando abrí los ojos,
El cielo había vuelto a ser negro, sin música, sin bruma, sin ella. Pero yo no era el mismo. No podía volver. No del todo. Bajé la montaña como quien camina fuera del tiempo. Cada paso me pesaba como siglos. En el valle, la gente hablaba, reía, lloraba y vivía, como si el universo no les gritara en la cara su insignificancia. Y por un instante los envidié, porque ya no podía ser como ellos. Yo había sido tocado por algo que no entendía, que no quería entenderme, pero que aún así había sentido algo por mí. Quizá amor, quizá hambre, o las dos cosas. Y ahora, dentro de mí, algo de eso quedaba. A veces, en la noche, cuando el viento silba entre los árboles, puedo oírla. Una nota, una palabra no dicha, un susurro imposible. Y me pregunto si ella también recuerda. Si en algún rincón del cielo, entre estrellas que sangran, aún guarda mi nombre. A veces vuelvo a la montaña, no para invocarla, no para buscarla, sino para recordar que existió, que algo tan vasto, tan antiguo, se detuvo por un instante a mirarme. Pero no me engaño. Ese tipo de encuentros no se repiten, no sin un precio. Y yo ya no tengo nada más que ofrecer. O eso creía, porque hace unas noches, en lo más profundo de un sueño sin forma, vi una torre, alta, oscura, lejana, no como una visión, sino como un recuerdo enterrado. Y justo al pie de esa torre, una melodía, la misma, pero distinta, como si viniera de algo más antiguo aún, algo que la recordaba a ella, o quizá algo que ella alguna vez amó. Y fue entonces cuando comprendí que el amor, como el horror, también deja grietas en el cosmos, grietas por donde cosas pueden mirar hacia adentro. ¿Alguna vez has sentido que un amor te cambia por completo? Que su ausencia deja un vacío que nada puede llenar. Y sin embargo, ese sentimiento sigue vivo, presente, latente en las sombras de tu mente. Esta historia no es solo de un hombre en la cima de una montaña. Es un reflejo de lo que todos tememos y anhelamos. Un amor tan profundo que puede llegar a atraer lo desconocido, lo indescriptible, lo que escapa a nuestra comprensión. Te invito a pensar, ¿hasta dónde estarías dispuesto a llegar por ese amor? ¿Qué harías si sientes que algo te responde desde un lugar oscuro y lejano? ¿Serías capaz de abrazar ese misterio? ¿O te alejarías huyendo del miedo y la soledad? A veces, las cosas que amamos más profundamente pueden ser también las que nos arrastran al abismo. Y en ese abismo, no siempre hay certezas, solo preguntas sin respuesta. Quizá esta historia te haya tocado de alguna forma, o quizá solo haya sido una sombra pasajera. Pero te dejo esto. En el amor, en el miedo, en la soledad, hay algo que nunca debemos olvidar. La conexión con lo que somos y lo que alguna vez amamos puede ser más poderosa que cualquier oscuridad. Ahora te pregunto a ti, ¿qué harás con esa verdad que habita en lo profundo? Si algo en esta historia resonó contigo,
Si alguna imagen, una frase o un silencio te dejó pensando en lo que somos, cuando amamos más allá de lo comprensible, te invito a quedarte, a seguir explorando juntos estos susurros del abismo, estos ecos de lo imposible que tocan lo humano. Suscríbete para no perderte el próximo descenso. Deja un like si esta oscuridad te habló en algún nivel. Y si crees que alguien más necesita escuchar esto, compártelo. Porque a veces, lo que nos une no es la luz, sino aquello que encontramos cuando la oscuridad nos mira de vuelta. Nos vemos en la próxima historia.